Chongmari phayo chongbari lai thango rangchangni juk phaye paye hirani juk sokpaikya haipano tipra sarongni kopalni birman takphano sulaijagya chongbari buskangong khaina nogo nogo thangai butchano ano buduwe koplai khaikeno norongni je nangmani ang solve khaine haikeba chuba churi nai hanai kok rimano kok thaini ongoi tongrugo haikeno mangpli ko sai pheka long travel dolai tripurani bisi khobjak নীলমোহন কারবারি আমচাইনি লুকুরংনে কক্তমা বেলাইখানে ওয়ানা জাংনাই খেত খাयै চাজাও ফেরাং কरै তৈ কरै লাमा करै नदी गाना हाइकाबा तैसानि तै नोङै मा दङ 60 ইয়ার্স हाइकाबा 60 বছর काका पारा खामानि तफानो मकल कलाया नेता हिंजांनाय रok मन्त्री हिंजांनाय rok एमएलए हिंजांनाय rok abone kaisana koktuma kai pheka tabo buskangni loksaबा 26 तारिखो स्त्रीपुरा चंगबारिनि बुथ खुंनाय o jagao नीलमणि कारबारि पारानि लोकरक बरंनि सानमंनि मते बरंनो रिजेक्ट हिंके बरक बुथ बैकर खायनाय हनै साखलाय रिखा चिनिं मामप्लियो बेलेखेना वाना जांना कक्तमा तामनि बागै एमएलए हिनाय एमडीसी सुनाय रok थाङै नायया चेरै नायया तामनि बागै इलेक्शन बुस्कां के चंगबारि बुस्कां के सिमिदा तंकसं तंगै लोकरमनो मुइतमान चंगबारि पाइके पगै थांजांनाय हायदाखौ संमंगा जायजा लोकरमनि नायनायदि नरक चिनि मांप्लियो दीदी তোমরা এখান থেকে জল খাইতো লাগে জল তো ওই খাইতো লাগে জল কই পরিবার তোমরা এখানে এই কুয়া থেকে জল খাওয়ান লাগে না ইলেকশন আগে হইলে নেতা মন্ত্রী আইএনএ যে আমরা ভোট দিয়া সারলে আমরা ভোট জিতলে বা তোমরা সব সুবিধা কইরা দিব কই আয়া কইনে আরে কিছু নাই না এরকম না জল খাইতো লাগে প্রবা তাংদু না তাংদু আই এটাও তো সব দিব কইয়া কিছু পাই না আপনারা এভাবে জল খাইতো অনেক বছর হইছে এটা পারন না নীলমোহন কারবারি পারা কোন বড়দের আন্ডারে পড়ে এটা মনো ব্লক অনেক কইয়া এতো সামনে আসনো লোকসভা দিন নাই কয়েকদিন পরে আপনারা পাড়াতে যে ভোটের থেকে আইব তখন আপনারা কি করবেন জলের অবস্থা এরকম কষ্ট এইগুলা কইতে লাগবো আমরা জল খাইতে অনেক কষ্ট সমস্যা নদী বড় হইলে আর আমরা জল পাইয়া খাই না আমরা ভোট দিত না ভোট না দিয়া থাকবো জল পাইয়া খাই না হইলে কষ্ট হইয়া যায় আর তোমার নাম কি দিদি কইতে লাগবো আমরা জল খাইতে অনেক কষ্ট সমস্যা নদী বড় হইলে আর আমরা জল পাইয়া খাই না আমরা এবার তাহলে আমরা ভোট দিত না ভোট না দিয়া থাকবো জল পাইয়া খাই না হইলে কষ্ট হইয়া যায় আর ভোট দিত না তোমার নাম কি দিদি Sini kami hingkai jung sini ek number hingkai tui manung ya tab jung tui manung yang bagai lama hemai ya wabi dok pakai ke jung lama gari ba cycle calong to bade di lama hemlan pojonto jung jal kelaijak tar sara sini hor kere karin kere tak pojonto usuk thangnai sorkar CPM amol paikha hingkai tak BJP amol 10 বছর phai tong choloi tongo hingkai tak ADC bo sini ADC hapang paikha Tripura muta hini sorkar hingkai ADC sorkar paikha hingkai jungno kuno ADC ni sini MDC phono sini ayang rajya sorkar ni kuno mantri neta hini phaimani korei bigoto 2018 chimi ang BJP klai phaimani oro jotono BJP
ong khlai tongo hingke jotona asa si phaio hingke oro kaisa MDC hingke mo phaya kaisa MLN rihan phano phaya hingke chong jungjal khlaijak hingke jotona ano asa khe hino tamo pati khai nono asa khai ong khai hini yang mondolo thangsaka achulus koram chorao MDC bai thangmalaika siniya phung ayang hwane phung hingke oro phai kisa phai nai phedi chungno kichir chini kamino chini ongonor phai nai phege debo porok somoi kori phung ong phung hini chungno tak amdike belai no chung tabuk emne kam khai mujuri khai chalan phono se chung emon ridari ong khatam chung tam khai basinai o sarkar tong tutui o sarkar chungno nasnai khlai hangkai o sarkar ni kokno chung baike chung borokno kok khana risinai borok baike chungno nainai anbani chung betla no jungjal khlaijak Nilmohon Karbari para busuk poribar kongmara oro 40 poribar to tongo norme kamini chung jane kok mana thangai sawike borok tamo reply di norno chung reply beke chung nayo no election pore ongono sigang election ong yasing siga bonai ka 10 chesta khlai tongo ongo kuno chung phai ongano ge jokhon phainani hingke lama saya phung borok gari hammaya phung ong maya phung election busna khale noko phai bud dasan pai borok phaio oro meeting rok chung hingke phaio phaiti rok asa sri kalang norok no chung khai dina am khairanai election paiga thong am te rokni sai kalangta norok nije dabini moteng yakhe norok ta buskango o mas ni 26 tario lok sabha bot o boto norok kono norok ni naharmang rok tamo tongnai chini naharmang hingke abo se tabuk chung usuk chini 50 60 70 bosor klai thangka chini dado amol hote paikha oro tabu omo jong jala chungno keu sarkar jodi naiklai hingklai chung oro vote ek kothai chini 40 phono 50 pori phono boycott khai rinai chung tai vote dilia tako nang tasingo thaka je nang khoroksa BJP ni tangphang o kamino hamkrai khlainani bagai nang khoroksa basawi samung tangmani abuni yakolobo hamkrai ni bukhak thangya nang tabu khadujak bo sarkar ni thabo party no nang ta o ni dukhu kosto ni kamini jingjarno thabuni thane saina hine nang wansubi tong tabuk to tripartite sini kaisa সংবিধান ongkha tripartite kaisa BJP bai mutha tak edisi sarkar bai rajya sarkar ong tripartite hini ongkha hingke hamkrai tung sarkar hingke chungno hamkrai khlaina hini borok sahar ongke chung hamkrai khlaimani sahar pono chung borokna asamani tongo jaga borok jodi chungno chini kosto no borok jodi naiphaga hingke obosai chung bongni bakhe chung tongnai jodi naimani kri hingke chung bui boycott khane chung oro chung গণতন্ত্র মতে তো chung tongnai no কিন্তু chung boycott khaina chung but to dia chung emni no kami chini chung china ani mungkha Ajit Tripura tako okra tini chung norok ni kamio phayoi norok ni kabangma jungjal yakwa dukhu kosto bai pailia norok ni tini bial karen lama lamtri no tuyei orni lukurok tongko songtongnai lukurok jungjal bai bisi brum ahti matongok ne salai tongmani obole buja Bobino, abalai, ini problem, ini parani, hari ini problem. Karena ini gay, ayo lain kita ni tonggo, awak kat kedikinan ni kita bawa, koyo kata koyo maya, hari itu lain kita bawa kiri, hari karen kiri kita bawa, baik awak koyo ni saya awak harungga, kata mana bawa, kata doktor, koyo ni bawa nak koyo tangka, yang ek nomor hingga awak nung nani abo khai basa kaya sini ora khai satu basa ongka wa dadu amul ni je ora kami khajak mane boro sai 70 bosor khai satu basa ongna boro tabu ni jora wa boro ni ora nodi bari khai abo toin manung liya tu mon nodi ni koi manung liya koi poribar kan ora 40 poribar 40 poribar ni joto ora bahai o 40 poribar ni je tongko songtongnai lukurok bahai ke rau nukung aji chai tonglai abot joto samani khai abo kheti khaioi ago karon tabo elai ni simbo arliya hika bahai ke salbinai election gana oi phaike je neta nai mantri nai rok boro election ni sakang phaiye kok dare phaije chungno boto koplai khaike chungno rong ni je osubra tongmane abo chungno rong no puron khaina heka ba supungui rinai hne rok sada sapai sabta ka tin khai dinu kha neta rok paimani borong na sajak ongko karni SDM office application dikha MI office SDM MI SDM no application dikha takao bo MDC Sanjay Das ini application dikha karni bagoi toini bagoi karon lamani bagoi
Pogokon ini ko ekdom gonyo sekali kan. Lekon sukan ke payo kursan payo. Kan payo. Du dino du tiga dino ka. Ni tarap pai mane. Bodu di ne. Orang sakta. Dong norok di ni ada di karen dong ngorok di riya ka. Tu do sakai dia ka. Buri ya parani borok ka buri ya ka. Nen bomu ka. Robidon